بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал ва яцал, хӀурматиял бусурбаби, жо Рамазан моцӀги бугелъул, тӀаде бачӀунеб кӀалбиччан къоги бугелъул, сахӀ бахъулеб заманги бугелъул, ракъараб букӀинаан гьал сахӀазда цадахъ, цинги кафаратал, цинги муддал, гьебги рахъизе ракъараб букӀуна. ГӀемерисев чиясул суал баккула, доб бахӀараб заманаялъ, кӀал кквечӀеб заманаялъ, хутӀарал кӀалал кин рецӀцӀилел, гъоздасан мудал кин рахъилел нуха. ШаргӀияб гӀузру букӀун хутӀараб букӀа биччараб кӀал, шаргӀияб гӀузру гьечӀого хутӀараб букӀа биччараб кӀал, гьеб кӀал тӀаде Рамазан моцӀ бачӀиналде бецӀцӀун гьечӀонани, жо шартӀуха бецӀизеги кӀолаго, бецӀцӀун гьечӀонани абураб магӀнаха. Гьесул цо-цо кӀалалда тӀаде цо-цо муд бачӀуна. Мудил авла 600 грамм чӀагояб ролъул мискин-пакъиразе кьезе кколила абулеб жоха. Цо-цо кӀалалда тӀаде. Гьанже 10 сон банани гьесул гьеб кӀалалъ бецӀичӀого. Кидал бецӀун бецӀизегӀан, щибаб сон рикӀкӀун тӀаде муд бачӀунеб букӀуна. Такрарлъулеб букӀуна гъол мудал, кафаратал. Кин абунани, масала, 10 соналъ жаниб бецӀун гьечӀонани цо кӀал, шаргӀияб гӀузру букӀун биччараб букӀаго, гьечӀого биччараб букӀаго, гьеб кӀалалда тӀаде, гьанже 5 соналъ бецӀизе бажаричӀого, бажарангутӀиги шаргӀияб букӀин кколха. БецӀизе бажаричӀого бецӀичӀого тун вугьас. 5 соналъ бецӀизе бажарулаго тун буго. 10 соналъ бецӀун гьечӀо. Гьанже гьасул гъоб кӀалалда тӀаде бачӀуна чан муд? 10 гуреб, 5 муд. Щай? Доб 5 сон бецӀизе бажаричӀого тараб лъидал гъосул гъоб. БецӀизеги кӀолагун, бецӀичӀого тараб сон рикӀкӀун тӀаде муд бачӀуна. 5 сон бецӀизе кӀолаго тана, 5 сон бецӀизе кӀвечӀого тана, цинги бецӀизе кӀолагун бецӀичӀого тараб 5 соналъул гурони тӀаде муд бачӀунаро. Ай цо-цо кӀалалде щу-щу муд бачӀуна гьеле гьеб кӀалалдеха. Гьагъадинан такрарлъула. Гьанже гъолдасан къимат бахъизеги бегьула. Гъолъул хӀисабги гьабун, цинги гӀарацалдеги буссинабун, чан килограмм кколеб бугеб, чан тонна кколеб бугеб. ХӀисабги гьабун, гӀарацалдеги буссинабун, гӀарац бахъизе бегьула. Къимат бахъизе бегьула. Гьанже хваразул бахъулеб бугони, долъул цо дагьаб бигьаяб къагӀида буго. Абу ХӀанифа мазгьабалда досул уже тӀаде такрарлъуларо. КӀал биччанищ, гьаб кӀалалдаса бащдаб сахӀ бахъула. Бащдаб сахӀ ккола досул 2 кило гӀанжу, 2 кило гӀечӀеб жо. Гьанже цо-цо къо рикӀкӀунха. 10 соналъ бецӀичӀого тун букӀаниги, цохӀо такрарлъуларо тӀаде гъоб. Щибаб кӀал рикӀкӀун 2 кило. ХӀисаб гьабе, гьанже 10 соналъ цо кӀал бецӀичӀого тун бугонани, цинги цо кӀалалде бащдаб сахӀ, ай 2 кило ролъул яги гъолъул къимат, гӀарац, 2 килоялъухъ гьанже 40 гъурущ теха кьола цо-цо кӀалалъухъ. Доб тӀаде бачӀунаро, бигьаябги буго, дагьабги ккола. Хварав чиясаса бахъулеб гьедин букӀуна. А чӀагоясаса бахъулеб гьаб, нилъер мазгьабалда рекъон гьаб такрарлъула. Цинги гъодинго цо мун гьедун вуго. Цо жо гьабилан тӀаде босун вуго, назру гьабун вуго, тӀубан гьечӀо. Гъолъулги гьадул кафарат бахъизе ккола. Гьадул кафарат щиб букӀунеб? 10 чиясе кваназе жо, яги 10 мискинчиясе ретӀизе жо кьезе ккола. Гьанже 10 чиясе цо-цо наски кьунаниги, яги цо-цо насияб платок кьунаниги, ретӀизе жо абулеб буго. Кваназе жо, Цо-цо мудха, 10 чиясе цо-цо муд, 7 грамм чӀагояб ролъул, яги гъолъул къимат гӀарац кьунани, цинги гъобги тӀубала. Гьединлъидал ахирияб заманги буго, сахӀ бахъулеб заманги буго, ва сахӀ кьолел чагӀазда гъорлъги дол мискин-пакъирзаби руго, цо течӀого тӀуго, батӀияб тайпаби гъорлъ гьечӀо, гъоба гъорлъе жубанги кьезе бегьула, цинги кафараталги, цинги сахӀалги, назруги цадахъ жубазула гьабун, ниятги гьабун кьезе бегьула. Аллагьас къабул гьавеги. Унтарал, кӀал кквезе бажаруларел гӀажизал чагӀи ругонани, яги херлъун бажаруларел, херлъиялъ, загӀиплъун, нахъе ккун, къаркъала нахъе кколарищха херлъараб мехалъ, бажаруларел. Яги кигӀан гӀолохъанал ратаниги унти буго хронический, сахлъиялде хьул гьечӀеб, кӀал кквезе бегьулареб унти буго. Гьел кӀиялго чагӀаз кӀал кквезе ккола. Гьез цо-цо къоялдасан цо-цо муд кьола. Бокьани сахӀалда цадахъ ахиралда кье гъоб, бокьани щибаб къо лъугӀараб мехалъ кье гъоб, батӀаго щибаб къо лъугӀараб мехалъ кьезе кколеб жо букӀунаро, кинабго данде-гъанде бачун, Рамазан моцӀалъул ахиралда, цинги яги Рамазан лъугӀидалги гъол сахӀазда цадахъ кьунани, цо-цо къо рикӀкӀун, цо-цо муд, ай 700 грамм чӀагояб ролъул яги гьелъул багьа гӀарац. Мехалъ тӀубала.